Om, vreman, nou ti pe fer enn pwin lor sa, seki nou pe apel bann matier, bann core subjects ek bann non-core subjects. Ou ti anvi aport de trwa presizion lor la? Wi, wi, kouma nou dir, se, kouma nou dir, eski ena liberte pou swa, de swa. Sel soz ke enn zanfan, li pena obligasion pou pran enn lang oryantal, kreol morisien ou arabik, li kapav pa pran li. Me angle, franse, matematik, istwar, zeografi, sa li bizin pran. Donk, ena enn, de, trwa, kat, sink Sa li bizin pran, core subject obligatwar. Obligatwar. Sink matier obligatwar. Ek so non-core osi, li bizin fer li. E parski li pou paret dan so sertifika, me li pa pou paret kom pase ou fail, li pou paret kom proficient, intermediate ek basic. E nou ena sink non-core, hein. Nou ena sink. Toutswit, li pe koumans par communication skills, apre lane apre, li vinn communication IT. E li dan lintere zanfan la fer non-core la, parski pli tar, sa core, non-core la pe vinn dan so grad 7, 8, 9 osi. E de grad 9, kan ou gagn sertifika, ou bizin gagn, si ou anvi al dan akademi, petet enn zour, ou bizin gagn ou bann size ki ou bizin gagn li bien, me osi ou bizin montre konpetans, overall konpetans an zeneral, ki ou bien dan lezot matier, lezot domenn osi, dan bann non-core osi. An dot mo, Om Varma, si mo'nn bien konpran, difet ki nou pou bizin osi ki zanfan la swiv tou sa bann seki ou apel non-core subjects. Donk, an tou e pou tou, li pou ena 10 matier dan lekol primer diran sa 9 years schooling la? Anfet, nou pou ena sa bann size, bann koz angle, franse, matematik, istwar, zeografi. Hein? Apre, ben, zafer tou zanfan kontan fer inpe ledikasion fizik, ki inportan, nou fer zot fer li. Tou zanfan kontan, lakominikasion, se li pou atraver, hein, profeser la pou kapav get enn tipe kouma li kapav kominike. Li pa pou enn lexame, me li pou enn fason de profeser ki pou, on dirait, gauge enn tipe ki konpetans zanfan la finn devlope, dapre bann kriter ki pou ena. Me an mem tan, pou ena enn sistem de moderasion de MES ki pou get enn tipe, eski bann lekol la pe fer li dan enn fason konsistan partou, e pou ena enn fason tre siantifik pou fer moderasion. Sa pou kapav fer li. Ou kone lobzektif non-core, se ke donn lekol enn aspe kot nou pa pou ena bouraz de krann ki nou abitie dir li kouma ti ete avek CP. Wi, wi, li pa zis akademik. Li pa zis akademik. Li la pou lepanouisman bann zanfan. Pou ki ena enn holistic development of the child. Pou ki ena enn evolision integral de lanfan. Li plis ki neseser ki nou montre li enn tipe drama, enn tipe lamizik, parski li permet li detant. E communication skills, li vini ki zordi zour ou'nn remarke ki enn zanfan kapav pas avek 5A, me li pa kapav exprim li. Li pa kapav, li pa kapav, li pa kapav. Alor, seki se bann zafer la, li viz a lepanouisman de lanfan. Lepanouisman de lanfan. E Brenda Tanagodis Soboron, enn presizion, mo panse, nou bien bizin aporte, se ki nou apel bann matier, bann size, bann core subject, langle, franse, matematik, sians, istwar, geo, sa li pou sanksione par enn lexame. Enn assessment. Efektivman, pou ena enn assessment. Sa se MES ki fer sa. Wi, pou ena enn assessment. Donk, pou sians e istwar geo, pou ena de assessment. Donk, pou ena enn alafin de grad 5 e pou ena enn an grad 6. Tandi ke pou angle, franse, matematik, sa li pou an fin de sik, setadir an fin de 6 ane plito. E donk, se o PSAC ki zot pou pran sa bann lexame la. Sa se MES ki s'en charge, hein? Se MES ki s'en charge. Sepandan, se bon ke de presize ke pou bann non-core, pa pou ena lexame. Vwala. Pou non-core, se pandan laklas ki pou ena enn evaliasion, e donk, pa pou ena enn exame. Sa li pou responsabilite de sak lekol. Toutafe. Evalie zelev la, e sa bann pwin ki li pou gagne dan bann non-core subject la, li pou peze dan so rezilta final. Pou certification, li bon nou presiz bien zafer, hein. Nou presiz, kan nou pou ena non-core subjects, par exanp, communication skill. Li pou enn school-based assessment ki pou fer par bann ansegnan de lekol, de klas, ki pou et modere par le MES. Alor, at the end of the day, se MES ki pou responsab par sa, me li pou conducted dan lekol par les enseignants, school-based. Sir Hervé Tengard, ou'nn soulev enn exelan pwin taler la, ou pe dir nou pe viz sirtou dan sa nouvo sistem la, lepanouisman de lanfan, e ou'nn pran enn bon lexanp, enn zelev ki gagn A dan, mo pa kone, franse ou angle, me li exprim li mal parski li pa'nn devlop bann manier kote oral. Alor, eski, la mo adres mwa a Om Varma, eski metod pedagozi mem pe sanze dan lekol la? Eski pe form bann ansegnan pou kapav adapte zot a sa nouvo sistem edikatif la? Biensir, si ou get bann maniel skoler ki nou finn devlope, hein, ou pou trouve nou ena bann konsign tre presi ki pou bann ansegnan osi. Nou ena enn maniel skoler ki nou finn fer pou bann zanfan, ek enn lot pou bann ansegnan, kot ena bann konsign tre presi. Sa enn. E deziem, se nou ena bann kour de formasion. Nou fini koumanse pou inform bann profeser premie ki pou ena. Wi. Deziem, se donn li bann sipor, kouma li bizin fer li, hein. E anfet, bann profeser, bann ansegnan, kan zot dan formasion, zot gagn li. Dan lepase, petet zot pa ti ena lokazion servi li dan lekol. Azordi, zot pran lokazion fer li. Me nou pou ena bann formasion kontini. Sak profeser pou gagn anviron omwin 15 er-d-tan de formasion regilierman dan sak size over the years, hein. Koumansman, nou fini koumanse deza, anfet. MIE ena ase resours pou fer sa, wi, wi, formasion la? Wi, wi, parski nou ena, e nou pa pou fer li selman face to face, hein. Ena bann kantite bann zafer ki ou kapav fini met li, ou fer enn video, met li, profeser, si anvi konn enn model, li anvi gete, li kapav get li de fwa, trwa fwa, li kapav devlop so prop model li mem. Bon, Varma, mo ti anvi kler dan mo latet, eski, par exanp, pou langle, nou kone, nou ena enn febles enorm an lamatier, ki pe fer zisteman pou ki devlop le kalite de kominikasion an angle, bann zelev, ek zot konpreansion mem de langle? Wi, es mo dir, si ou get bien sa, le tip de maniel ki finn devlope mintnan, inn sanze enormeman. Wi. Deziem zafer, ou trouve ena bann big books, bann story books, li tou, si bann paran kapav anvi al lor internet, wi, wi, gagn li, ena tou sa bann zafer, ena storytelling, ena tou bann, kan ou koz drama, ou koz sa bann zafer la, communication skill, ou drama, ou la, ou whatever it is, hein. Wi. Se langaz, hein, wi, me laba osi. Mo revinn lor lakestion esansiel, wi, ankor enn fwa, me tou sa pou depann lor lakalite, mo pa dir, lor lakalite de lansegnan li mem. Wi, biensir, eski li, li pre avek sa sistem la? Eski la pou ena enn swivi avek boukou de riger pou gete si li, li pe kapav deliver? Anfet, nou pe form pa zis lansegnan, nou pe form osi bann inspektora. Hein, voilà. Inspektora osi. Ena enn bon nonb de inspektora inn rekrite resaman. E zot osi, zot pou ena bann responsabilite pou al dan lekol e donn bann sipor bann ansegnan an mem tan, hein. Wi. E nou bien konsian ki se pa selman zanfan ki bizin aprann, se ansegnan osi bizin aprann, hein, dan le kursus, de pa, se, Sa, ou pe donn nou lagaranti ki pou ena enn zefor, parski ti enn gro lakinn, e si le sistem pa'nn reisi kouma bizin, se parski ena enn bon parti bann ansegnan pa ti pe kapav deliver. Petet seki inportan, se lavolonte de ansegnan osi, hein. Nou trouve ena bann volonte. Les mo dir ou enn zafer, nou finn koumans bann training. Normalman, dan lepase, kan ti pe fer training an novam, desam, 70% ti pe vini, lot 30% bizin refer an zanvie. Set fwa si, nou finn fer li, ke preske 99% profeser finn vini, parski zot tou konserne, zot tou oule konpran kouma pou fer travay la, e zot tou anvi fer li. Lapremier fwa ki nou trouv sa kantite ansegnan ki pe turn up bann training dan novam. Satya Dewetengor, si nou pran seki Om Varma pe dir, eski ena enn nouvel elan parmi le kor ansegnan pou zisteman permet ki sa nouvo sistem la reisi? Ou kone, si nou get enn tipe seki pe pase dan lezekol e o MIE depi zanvie 2016, nou trouve ki ansam avek lotorite, minister e MIE, le kor ansegnan dan so lansam, zot fini rant dan lebin pou akeyir sa nouvo sistem edikatif ki 2017 pe pran nesans dan lezekol, dan nou sistem edikatif. Se inpe kan ou pe dir kouma nou pou adres sa problem de failure an angle o nivo di CPE, se inpe pou rezoud sa problem de failure dan lelang, dan so lansam, ki nou ena seki nou apel li le communication skills. Wi. Enn zanfan, li kapav konpetan, li pe ekrir, li pe exprim li bien an ekri, me kan ou trouve ke lokazion pe vini pou exprim li, li pa pe kapav. Alor, sa sipor communication skills la, an limem, kan nou pe met li dan lekol, kan nou pe implement li, li pou ed sa lang, angle ou franse, pou ki lanfan kapav asimil li e aprann li an tout, kouma sa, fasilman. Wi, parski li pou enn apor adisionel. Nou dakor lor sa plan la. E deziem zafer ki exposure. Wi, nou dakor lor sa plan, lor sa pwin la, me mo pe poz mwa lakestion ankor enn fwa de lakalite de lansegnan. Eski ou dir mwa zordi ki 100% de ansegnan pre pou sa sistem la, la? Me si nou get lansegnan... Li sifi ki enn ansegnan pa pre e ena bann zelev ki pou penalize. Ou kone, nou sistem edikatif, li tel kel, ki si zame ena enn mankman kelkepar, sa sistem la, li vinn rekiper li. Parski dan enn lekol, pran depi deputy headmaster, ou ena headmaster, ou ena inspektora, ou ena lezot, ou ena MIE pou lakonpagnman, ou MDI pou formasion e MIE. E zordi, avek seki nou apel li non-core subject, school-based assessment, kan tou sa sistem la pou fonksione depi 2017. Si zame kelkepar, kelke soz pe flanse, sa pou et rekipere par limem, par le sistem. Se sa, donk, pou ena enn sistem, li pa pou depann sur les individus, mais sur un système. Parski an mem tan, kouma nou pe koze, bann head of schools, bann headmasters, zot ena osi enn responsabilite pou al gete ki travay, ki profeser pe fer, pe fer li dan fason kouma nou finn dir li pou fer, hein. Parski, be, nou kone nou, dan tou sistem, tou dimoun pa parfe. Donk, ena enn sistem ki pe met an plas. Me selman, le sipor ki nou pe done, hein, kouma pe dir ou, le sipor pou lansegnan, li pou gagn boukou plis sipor ki dan lepase. Demin, si enn ansegnan anvi konpran kiksoz, li anvi poz enn kestion, li ena kelkepar pou ale. Li ena MGI pou li ale, li ena MIE pou li kapav ale, li kapav demande. E nou la, e bann sipor informatik, pli fasil mintnan pou ariv bann etidian pou donn zot le sipor ki bizin. Me tou sesi, kan nou pe get sa nouvo model la, savedir ou pou bizin boukou plis de resours o nivo staff, le corps enseignant. Eski pou ena rekritman ki pe vini, ki kapav reponn sur le plateau la? An fet, pou le non-core, ena enn nouvo grad ansegnan konpletman ki pe rekrite mintnan. Nou fini koumans li, hein, nou finn pran anviron, preske anviron 200 personn ki deza la, bann YEP, ki nou finn koumans antrenn zot pou zot koumans inplimant le health and physical education, enn tipe bann zafer kouma drama, lamizik, tousala, nou pe koumanse. Me selman, pe ena nouvo grad ansegnan, nou pe fer enn teacher diploma spesial pou holistic education. Alor, li pou fer bann communication, li pou fer art, drama, dans, music, painting, bann life skills, values, health and physical education, se sa lot profeser la ki pou fer li. Alor, pou ena anviron, mo krwar, enn 340 personn ki... Formation de quoi? Sur un an? Li pou enn formasion de 2 an, kom enn teacher diploma. Mais à partir de 2017, donk, bann zelev pa pou benefisie de sa ansegneman la? À partir de 2017, non, à partir de 2017, nou pou deza dan lekol enn fwa par semenn. E sa bann lot ki finn pran kom under the YEP project, zot osi, zot fini forme, zot pou deza dan lekol, parski li pa enn size ki zot pou fer full time, zot pou fer li enn period ou de period, hein, par semenn, pandan trwa ou kat period. E si nou ena bann ansegnan toutswit ki nou forme, zot pou touzour, zot pou fini koumans li, hein. Me pou ena bann ansegnan an plas, kalifie e completely trained dan 2 an. Ena de kestion prinsipal ki nou pa'nn resi poze, notaman, eski sa model edikatif la, setadir, Otenga, ou kapav reponn nou vreman brievman la-dsi, eski li pou sign lafin de lindistri leson partikilier? Ou kone, si nou get listwar leson prive, pa selman a Moris, me inpe partou, se enn lindistri osi vie ki limanite, hein, pou mo pa dir seki sa Gaëtan Duval abitie dir. Alor, leson prive, ninport ki sistem ou pou mete, li pou touzour existan, parski li enn swa paran. Donc, la réponse est non. Non.